Nénten malu lem. Nak saja cara satuan Melem panak cang nak belog magandong. Belogan kén alu panak cang. Kéwala ada masih demen cang kén panak cang kadén Melem sing. Apa demen ci? Panak cang to nyak selem ngalih gaé, ya kalem, ya polos, madinasan awak. Wih. Yan nak masuk di sekolah unggulan, sekolah favorit to ngalih sing selem-selem ngalih gaé. Ngalih sing kalem-kalem né polos-polos. Nah, kan ngalih ané otakné cas pleng, jitung, jago, encer, dueg. Oh, kita pada alih ya? Oh, yang sekolah unggul to ngalihné dueg-dueg dén. Oh. Né dueg-duegné lah rakyat ya. Pemerintah aja sih. Né belog-belog. Pemerintah aja masih. Dia nyong pemerintah lah, dia dueg-dueg kan tahu gitu. Né belog-belog aja apa? Adi pihak rakyat kan dueg, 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 dueg. Sing jago kan ya. Koné ada program wajib belajar 9 tahun. Ah, ci salah ningeh, Ngut. Yang salah ningeh. Sing program wajib belajar 9 tahun, betul. Apa program wajib bayar 9 tahun? Nyén nyidang mayah ya masuk, betul, ci. To program akhirnya pemilihan umum dan antum akhirnya pilkada, pilgub, baru itu programnya. Soto hilang. Yé. Apa yé yé, ci? Koné sekolah to madan lembaga pengajar, tempat lembaga pengajaran dan pendidikan, apa ajar, apa didika. Cang matakon ke Melem. Apa takon, ci? Ngujang sekolah to madan sekolah SLB? Benang ngujang sekolah to madan sekolah SML? Wah, SML. Orang letong protop. Orang SLB, SML, dia kan MT dia.